Ei Tismo, khwnagari ani kok se. Khwnagari do kaham khai. Sadi hangar tamo sanani muchungjak. Sadi dori phel phlang nogo thanani. Hangar. Ani kok khe haisi. Hangar naithokti, ang nono kha bai no hamjago, nwng ano hada hamjak sadi. Hwnkhe tabukno yastem kanwi rinai ang nono. Thut sala. Tismo kosom de khikorgo tismo tongnai nwng nana hamjak. Kala pata kai sengkari se. Ebono sak sak son ulo hai nana hamjak. Wat sabaino phunuk charai norok tang thangjagani. O bwrwi tamsuk marse hamjakma samse thar phungchari se waisa baino tang thana po. Bukhang se gom hakor hai. Bini se bo sana hamjak hinjak ani sengkari son ulo hai khe tamo wngkha ba. Nini bwkhana khe tamo haisa. Digra hai de, digra hai rapjak. Ha, mora nangnaisa nini. Deher khe tamo khasa. Buitut ukur dongno tismo kosom sala. Tabo taklo nini aro mesi hor musung mes kathi. Dekola hai kwchwng sojak, bo sana hamjak tere. Kuchuli oro. Hello friend jong, o taklo, dek thoklokjak, dek khikok, dek kwchwng wngjak taklo. Ei kok ta nari, ani kok se khwna bai khe de friend jong. Ani first YouTube channel mono. Norok video chaya sak nai tongdi tei share comment khaidi. Ang tei sajani kok tong si, hi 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 hi. Bono sabo hamjakna cha. Tei subscribe, like, comment khaina ta pokdi. Mo part 1, part 2 phaina next time o. Teibo kaham kaham. Video se se nai joto jotono hambai friend jong.